Иосиф Иванов. Пилем но шунды. Шундылы пилем вазем, ойдо шудом чимасен. Тон ватскод, мон утчало, ӝог гинэ шедьто, оло. Кин со Иосиф Иванов, Сергей ӟеч тодэ. Нырысь ик со атаезлэн агаез, нош собере нылпи кылбурчи. Нош тросэзлы татчы люкаськемъёслы Иосиф Иванов со нырысь ик нылпи кылбурчи. Йӧскалык лыдӟиськонни буре ваён ужрад ортчытӥз. Муг но вань: 50 ар талэсь азьло «Алнаш колхозник» газетын Иосиф Ивановлэн нырысетӥ кылбурез печатласькиз. Иосиф Иванов со быдэсак сяськаен ӵкымтэ сяська. Вот дыр ортчемъя со, мон малпасько, со сяськалэн бурдъёсыз уката но вылъяськозы, асьмеос эшшо но нуналысь нуналэ паймыса шумпотом на, сыӵе бадӟым кылбурчиен, сыӵе чылкыт ошмесо адямиен улӥмы шуыса. Вячеслав Ар-Серги 80-тӥ аръёсысен кутскыса матысь эшъяськиз кылбурчиен. Эшлыко компание озьы ик пыризы Владимир Романов, Михаил Федотов, Иосиф Бобров. Яратылӥзы ӵош люкаськыса кенешыны, кылбуръёссэс лыдӟыны. Ӵемысь Алнашын, Иосиф Иванов дорын. Со быдэс улонзэ ёрос газетын ужаз, корреспондентысен кутскыса валтӥсь редакторозь. Секыт вал удысэз, ваньзэ сюлэм пыртӥз лэзе вал, шуэ нылыз Ангелина Сидорова. Нош кылбуръёсыз сокем югытэсь, серемес, зэмосэсь. Нырысетӥ сборниказ ик татын вань пичильтык гинэ кылбурез, мон, видимо, вордӥськиськем вылӥськем ни, азьлань нимаське. Вал вылэ сэзь тэтчысал, лобисько тушмон пала, эшъёсме азьпалтыса кеськисько ӝоггес азьлань, нош анай монэ алэ шыпытгес гелякалэ шуса. Тросэз милемлы сӥзем кылбуръёсыз, соседъёсмылы, бускельёсмылы, Анна Плотникова кырӟась, соос милям бускельёсмы вал, соослэн нылпиоссылы сӥзем кылбуръёс вань. Нылпи дуннеын улыны капчи ӧвӧл, шуэ Ульфат Бадретдинов. Но Иосиф Иванов сыӵе усто быгатэ вал улон шоры нылпи синмын учкыны. Быгатэ со инкуазез улӟытыны, яке пиналъёслэсь сыӵе верамъёссэс бырйыны, кудзэ юри малпаны уг лу, сое кылыны кулэ, и сое ас сюлэм пыртӥ поттыса гожтыны. Ну, кылсярысь, шуом, тани ӵукна, куд быдӟа пе ӵукна, укно но уг тэры, шуэ со. Со соку ик синмазе пуксе сыӵе пичи пияш и ӵукна. Жаляса верано, удмурт нылпи литература рос-прос эскеремын ӧвӧл, нош вань гожъясьёс, кылбуръёс, веросъёс. Оло, соин но Иосиф Ивановлэн нимыз кулэезъя дунъямын ӧвӧл. Писательёслэн дунневыл нуналзы нош сое 3-тӥ южтолэзе пусъё. Ӟеч луон ик сётӥз Иосиф Ивановез кинлы ке тодаз вайыны, кинлы ке нош тодматскыны. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал.